The reason being we are here today is because Lathitha lost her soul to bullyism. She was being bullied at school. So last year we fought for justice on the 26th of November and we were not given answers. We were told that we were going to be given the response within 7 days, but that hasn't happened. So it's been a year now. Today is the 17th, the day Lathitha lost her life. So we are here at the Premier's office to demand answers of why did they take the bullies to better schools. What are they saying about bullyism? Are they promoting that children should bully in order to be taken to better schools? The same teachers that were involved in the bullyism saga last year are still teaching. Lathitha was a very reserved person, someone that did not like trouble, and also someone that was always eager into fulfilling her dream. So now that is all gone, all her thoughts and dreams of being what she wanted to be could not be fulfilled because of bullyism. Akumandanga kum namhlanje. Akukho lula kumnandanga uzibona ungena mntana. Uqaba kuthuleka ngathi akwenzeka nganto. Khange ndlale naphezolo. Usendhleli akumandanga kumnandanga. Eyona nto ndifuna yenzeke ndidemand justice ngomntanam because i-teachers zoyi-2 ziyatitsha as if akho nto yenzekileyo, then nomntana wasuswa wasiwa kwesinye isikolo ndibe mna ndingenamntana. Anothando ndimazi ngoba sikhula sonke. Ebengumntu ebengenangxaki namntu, ebebathanda abantu. Ubungasoze umbone ihlenje usezingxakini. Ebethanda ukuthi ke xa ndisesikolweni andibize athi ndakazandile, ndithi ndase athi cela undiphe imali ndimnike ngenyani, okanye andibize athi nje andibize nje just uba makandiphuze. Ngale mini sigqibelesana ngayo ke nge-25 uye wandiphuza kakhulu, ndaziqonda uba nam kutheni ezandiphuza kangaka. Ndidabuza ke mekanothando yintoni undiphuza kangaka, wathi hayi ayonto. Amanye ndixela uyandithanda, nangoku sifike kwitransport uyandileqa azondiphuza, kanti ndizawuvuka nge-27 sekusithiwa uswelekile. And ndiphatha kabuhlungu loo nto, andiyithandi. Ndifuna mna ootishara babapha esikolweni basuke phaa esikolweni, because qho xa ndibona utishara phaa esikolweni ndenza intliziyo ebuhlungu, andimnandanga. Ndifuna nyani basuke aba bantu phaa esikolweni. Now we are here in front of the Premier's office. Sizise i-memorandum siyimbumba ye-organizations ezikholelwa kwinkolo yesintu nobizo lwesintu, which is indigenous belief systems. Silapha nje ke besibhalile imbalelwano ebizayo uDiya ukuthi azoreceive le memorandum ine-demands malunga nee-case ezimbini ezika Lathitha Nako owathatha ubomi bakhe last year on the 17th of November. Today marks a year since the incident. No Anothando Willie owathatha ubomi bakhe ngoMarch kulonyaka sikuwo i-students aseXolani, naye similarly to i-case ka Lathitha, she was bullied by both the students and the teachers. Now it amazes me that xa sifika apha sifike isikhokhelo singekho, sithumelise u-MEC wakwa-education ekudala sizama engage unyaka waphela full 12 months sizama engagana nabo kungekho miphumela. Basithumela kanye ngaye u-MEC uba aze azolanduka azothatha le memorandum ye-demands. Inendelelo enintsi ke kuthi singamagqirha, inendelelo enintsi kuthi thina singabantu benkolo yesintu, inendelelo enintsi kuthi bantwana bomgquba ukubana inkolo yethu singama-Afrika kunanamhlanje ngurhulumente wethu waseMzantsi Afrika, urhulumente wethu othi usiphathele i-constitution on paper, kodwa when it comes to implementing the constitution it doesn't implementwa.
Now we are dispersing, as you can see, the students namagqirha nazo zonke inkolo bezilapha because kaloku bona basi undermineile basithumela back to ngokusithi siya-escalate. Umzekelo u-MEC waka-education uba ebe nawo umdla woyiresolva le ezi cases zimbini in the past 12 months ngeyiresolvile. Singenile ngaphakathi basixelela into yokubana uba mandateiwe ngupremier ukuthi bazoyireceive. Asishiyanga imemorandum ngoba besize kuDiya apha. Na uDiya xa ngasibonela intweni ke sizawubuyela emva sizomobilize asizuzivula izikolo ngoJanuary bahlali. Nani students sizazovala apha ukubana within 7 days uDiya nesikhokhelo sakhe asikhange sihlale phansi nabo size batheblishe le report bathi sebeyigqibile and ubana uDiya akekho kule meeting bazasibizela yona sizawuphakama siphume asizuyihlala lo meeting leyo. And we are going to mobilize all political parties, we are going to mobilize all students organization size sizovala apha azizuvulwa izikolo. It's going to be a total shutdown, it's going to be a national shutdown yazo zonke izikolo ne-universities ngoba kaloku singabantwana bomgquba asikwazi ukuthi xa sipractice inkolo yethu yesintu kodwa ezinye inkolo zangaphandle umzekelo nee-Muslims zezona zifumana amalungelo eSouth Africa ukodlula thina. Furthermore, icase ka-Anothando did not get the justice it deserved. It was not reflected kwimedia econtrolwa ngurhulumente. So kwayona imedia ine-puppet masters. Imedia iyodwa nje ine-puppet masters eziqulunqa ngohlobo ezawureflecta ezawubenefita bona i-information kwi-public. Now silapha nje sisakhala inhliziyo zibuhlungu asiyi ndawo asibuyi ngamva amandla. Kanti ke ndingu-Anathi Kave kwindaba Zwelitsha Online TV ndiseqonce.